Halo guys, assalamualaikum guys. Jadi hari ini kita masih bekerja stacking guys ya. Ini lokasinya guys, kita buat rombokan 21 guys ya. Di sini masih dua alat guys ya. Jadi bersama kawan kita di depan itu dua alat excavator guys untuk stacking hari ini guys. Oke guys, kita gas guys. Kita langsung mulai guys ya. Ini dibuat jalur 21 guys. Kita mulai guys.